Keere laydhinoonni ayirrado daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barraho noonke todoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Delli Qasmiyo. Heeshshote iibbabbonni dagate aana iillitanni leeltanno qarrubbanna mite mite loosu minnara leeltannota odiitete xe'ne aana illacha tunge loonse tirrara hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowi Amaale mini qara songaafitte Faantaye Kebbedete egensiissu. Songaafitte tenne egensiissinohu amaalete mini hundaanni uurritino uurrinshu komitta lewu agani loosu jeefishsha keentu yannaraati. Sisay Kebbede. Qoqqowu amaale mini qara songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti sa'u lee agannara onte uurrinshu komite ragaanni sajjiina mitte woraddanna settu quchumu gashshootubbara baalante handaarrara assinoonni harunso keennanni hee'noonnita xawissino. Lewu agani jeefishsha Amaalete mini uurrinshu komite qorqoratenna irkisate uyinoonninsa owaante garinni kaayyo garinni sajjiina mitto woradanna sette sinu quchumma marte irko assitinohaati keennanni hee'noommohu. Konne keennanni hee'noommohu daga uytinonkehu halaafinnetuno laie afoo ikke eeteeti uytinohu. Konne afoo ikke eete uytu woyte dagate uyinanni hee'noommo owaante danchu gashshooti qarra tirate assinanni hee'noommoti latishshu xa'mono ma garinni qollummo yaannohunni isilanchimmatenni qeechansa fultino biironna hattono borrote mine irkonna qorqorsha assa harinoha fayyimmate widoonni loosamino looso gibrinnu widoonni loosamino looso hattono fayinaansete widoonni uyinoyinsa bajete woxe shiima ikkasi ledo amadisiisaminohunni amanyootunni hafanfarre nookkiha mageeshsha loosi'rayi no yaannoha eo demmo gamba assate noonketi mittenna mitte konne looso tantanotenni dirrinsi woyte looso qineessate latishsha ame dagankera latishsha rahiwa iillishate daganke kassimmano agarsiisate eo gamba assa mitto qolfe haja ikkase ledo amadisiisaminohunni tini biiro uyinoyinsa garinni meentunna wedellu qaaqquullu hattono dagoomittete handaarinno meentu loosire uminsa kaayyo uminsano horaameeyye asse wolootano horaameeyye assawo gede hattono wedellu loosire loosu kaayyo widira bobbahawo gede assate tiiu soorro assate loonsanni hee'noonni loosi maati yaannoha xaphooma konneeti keennanni hee'noommohu. Konne keennummo wote jawaatu midaadi keennoommo woradda no, laafu midaadi keennoommo woradda no. Assinoonni keenonni loosaminore haammaturi jawaaturi nooha ikkirono bacare xe'nete gede la'noonnitano buuxissino. Jawaata midaado loossurira albillitte hakkunni harunsitanno gede assine laafu midaadi noohu mayira dayi yaannoha keeno assinanniiti hee'noommohu. Farcote widoonni owaante afi'rate, higgete aliidimma ayirra hasiissanno, qoricha adhinohu hiikkoyeti, odiitete fulino afantino woxeno qolate widoonni hafanfarino woxe qolate widoonni assinanni hee'noonni sharronna assinanni hee'noonni sharro danchano ikkituro mucci harinokkitaati la'noommohu. Farcote mini widoonni assinanni hee'noonni harinshono nootano ikkituro mannu kassa daga kassa kassimmansa gumulsiisawo garinni hara hoogate laanfe nootaati la'noommohu. Meentunna qaaqquullu dagoomittete handaari widoonnino la'nummo ikkiro lowo looso loonsoonniha ikkirono meentu horaamiyye ikkatenni bobbahay wedelluno loosu kaayyo widira harawo gede assate looso loonsoonniha ikkiro xaano hendoommo garinni hara hoogate qarri nootanna looso mishate widoonni kalaqantinota insate tiiu looso soorrate loonsanni hee'noonni loosi noohano ikkiro hakko looso amande yinoonni garinni harayi bobbahate widoonni yawu laafu midaadi nootaati la'noommohu. Gibrinnu widoonni woyi irshunna kalaqamu handaari widoonni loonsanni hee'nooti tayxe dirinni dooramino gidi anje hee'ra maadabaru anje hee'ra maadabaruno dayinoha ikkirono lowo woxe ledino daafira mannu lowontanni huluullaminotaati kayisinohu. Mannu heeshsho hee'ra hoogate dikkote ledo kalaqama amadisiisaminohunni lowo qarri noota kayinsoommo. Kunino umihunni daddalunna latishshu dikkote handaari widoonni loonsanni loosi ikkadimmatenni massagama hasiissanno yaannohaati illacha tunge la'noommohu. Wayi loonsoyihu iima ba''a kalaqanteenna shiimurichinni dancha ikke kaeenti loosa hoogate kainohunni daga hoogginore. Aantetenni baalunku xe'nete gede bandoonniri aana birbinye loosatenni dagate kasseenya buuxisiisa hasiissannotano huwachishshino. Ayino looso mishikki loosa hasiissannota, dikko kassimmase leellinsheemmohu irsha loonsummoro ikkinota, xa timaatime laeore, dinnicha laeore, sindeoonna hattono Hayixe, ataranna baaqeela laeoricho loonse kawiichi uminke afi'ra dandiineemmohata horonta horonsi'noommokkita la'noommo. Lawishshaho bashsho difultanno yinoommowa sinde ashawu iima fultinota la'ne xaggeeffantoommota mannu hattee xagge assi're wayi hee'rironna loonsummoro buxima fushsha dandiineemmota yee kae giddora adhe harinotaati keennayi hee'noommohuna konne xaphi assineemmota daganke owaante aate widoonni kassi assa yaa hoogaseeti la'neemmohu. Daga marte xa'midhe xa'mitino garinni kassimma afidhe harate hoogate widoonni kalaqantinoti hiikkono marreemmo woyte qarru noota seekkine la'noommo. Konni daafira dagate bare kalanqe maati qarra ikkihu mayra soqqansho widoonni kalaqantinori qarru kalaqami yaannota ninkeno harunsine tenne keennummo gedensaanni dagate bare woradda woraddante kalanqe quchumateno kalanqe dagatewiinni afi'neemmotenni mixonke widira qolle dagate kassimma agarsiisate baalunku dodama hasiissanno yitaata hedote giddo worateetina odiitete anfu afaminoha woxu hafanfarinoha jajju hafanfareenna bainoha konne qolsate doonni lowoha qolsiinsanni hee'noyiri hee'rirono yinoyi deerra ikka hoogatenni mannu tamaarawo gede tamaare kae umosi qorophawo gede assate looso loosate hayyo kalanqe ha'nanni hee'noommota hedote giddo worre xa kayinni ninkera agaramanke qeechi baalunku handaari tenne macciishshawo dagankera qarra ikkawore baala hoola hasiissanno yitaataati la'ne keennanni hee'noommohu. Ogimmatenninna dandootenni ikkadonna heewisamaancho qansicha kalaqate lao tunge loonsanni afammannita loosu dandootenna interpirayizete latishshi biiro egensiissu. Biiro 2014 maarote diri settu agani loosu gumulo keeno assitino. Akaalu Xilahun. Biirote sooreette Baabba Hagere Tsiyoon Abbebeti, biiro haaru garinni tantanantu kawa ogimmatenni ikkadonna heewisamaancho qansicha kalaqate lao tugge loossanni no yitino. Qansootu mootimmate gaamame loosate hedonni fulte ikkado egenno qajeelshunni afidhe buuxantenna keenante looso kalaqqe loosatenni woyyaabbino heeshsho heedhanno looso loonsanni hee'noonni yite, konnirano baalunku waaxame loosa hasiissanno yitino. Qajeelshu baalunku ikkadimmate buuxonni jeefama hasiissanno yineemmo wote mageeshshi geeshsha qajeelsha uyinanni hee'noommo qansooti ikkadda ikkite fulte heewisamaano ikka dandiitanno? Adhitino qajeelshi aana mageeshshi egenno afidhino? Yinanniti qara coye ikkiteeti dagganno ledo. Madawenya ikkino qajeelshi noonke, harancho dikko illachishino qajeelshi noonke. Ise calla ikkikkinni mootimmate loosu minnaranna mootimmate kolleejubbara calla ikkikki mootimmate kolleejubba gobbaanni hallanyuyiterano loonseemmo loosi te biiro agadhanno loosooti. Qoqqowinke giddono ikko gobbate gede la'neemmo wote seerimale ikkitinoti hallanyu kolleejubba hala'litanni daggino. Lowo geeshsha batidhanni daggino. Qansootu qajeelte egenno kalaqidhe ikkadda ikkite ikkikkinni woraqata hidhite calla qae higganni noota la'a dandiinanni. Konne looso qorqorannohu ayeti yiniro ki'neeti. Seeru agaramino garinni Qansootu egenno kalaqidhenna affe rosse ga'a gobbate duhano ikkitanno gari ikkikkinni gobbate jiro ikkitanno geeshshi egenno adhite fulte looso kalaqanna loosa dandiitanno deerra iillishate qeechi ko mini manniho yaate. Tekinolojete reekko kalaqatenni dagoomu horaameeyyimma buuxantanno loossa biiro sa'u sette agannara loossinno loosi jawaata ikkirono, tenne ragaanni irkotenna harunsote looso aantete kaajjisha hasiissannota huwachishinno. Konni kaiminni burqinseemmo tekinoloje qarra tirtinotanna dagankeno qansoota tenne tekinoloje horaameeyye ikkitinoreno heewisamaano assitannota ikka hasiissannose. Tennera deerru deerrunku assinanniti umise sharro no. Jawu massagote qeechi kayinni konni miniha ikkinotano hawa dihasiissanno. Gobbate giddonna gobbayidi allanshunna mootimmate yannate geeshshinna hegeraamo loosu kaayyo afidhino qansooti qoosso agarsiisate looso sa'u yannubbara loonsoonni loossa ikkase qummi assitinno. Ninke widoonni sa'e ka'e marte looso afidhannori baalunku loosu basera heedhanno keeraanchimma, loosiisi'raanonna loosaasinete mereero hee'ranno xaadooshshi seeru agarooshshe ikkinoha ikke sufa hasiissannosi. Qansootu woyim loosaasine ayewoteno seeru irko noonsa, agaramansari no, insarano hasiisaonsari no yaate. Konne looso loossa wote worroyi seeri garinni, lallawu fajjawo garinni qoossonsa agaranteenna loossawo basera gumaamma ikkitawo gede di mittu hallanyu industirete anni daafiraati konne assinayihu. Xaphoomu ledo daggaahu gobbate miinji hajo ikkitino daafira. Aantete biirote hunda tantanantino ejensubba mixidhino mixo kaajjado sufisiisatenni Laafa taashshatenni diru mixo ikkadimmate jeefisate loosaasinenna massagaano lao tugge loosa agartanno yitino. Biirote loosu kaayyo ogimmatenna Interpirayzootu ogimmatenna dandoote ejense, loosiissannorinna loossannori ejense, ikkadimmate buuxo ejense, sayinsetenna tekinolojete ejense settu agani loosu mixo riippoorte shiqinshoonni. Battalate beeqqaano loosonsa aantete ikkadimmate loosatenna mimmitu ledo xaadooshshe kaajjishshe looso gumaamimmate fulate keenote hasaawi kaa'lannoho yitino. Mitte mitte kolleejuwa qooxeessisera nooha tenne industirete ekistenshiine loosate iima noo foonqe xinaate xiinxallo assite hattee xiinxallo fayindinge garinni loossanni nootanna Hakkono danchu richi nootaati la'noommohu. Iqqidete giddo shiimare aje loosaminoha ikkiro hakkoyeno taashshinayirichi hee'ranno. Konni daafira xa settu aganiha calla digamaggammeemmo. Daanno aganihano hattonnilla la'neemmo. Konni daafira kayizenete gamaggammayi, tonaa ontita gamaggammayi, aganu aganunni baalunku gamaggammayi loonsoonni looso jimlunni sammine harinsanniha ikkikkinni yanna yannate buunxayi ha'nayitaati la'noommohuna. Babbaxxitinoti loosu handaarubba no. Ku'u handaari ku'u loosa bade afa, mitteenni keena, looso mimmitu ledo egenna xaadisi'rate dancha ikkitanno yaate. Dancha rosicho halashshatenni dagoomu heeshsho woyyeessate loossanni noota Sidaamu qoqqowi meentu, wedellunna dagoomu hajo biiro egensiissu. Biiro lewu agani loosu gumulsha keente Shabbadiini woradira Fuurinna Saddeequ olluubbara hattono Lakkote quchumira meentu latishshu gaamonna Bisu xe'ne noonsari loossino loossa towaanyo assino Waayiso Alu qixxeessino odoo Yooseef Allaaro shiqishanno. Amanyoote beeqqitinori baalante woraddanna quchummate gashshoottanni daggino meentu, wedellunna dagoomittete hajubba borro minna massagaanonna qoqqowunni hajo la'annonsa bissanna handaaru ogeeyyeeti. Biirote sooreette dukko Immebeet Isaayyaasiti towaanyote amanyooti coyidhanni, biiro annimmatenni honsayina onte anga xibbunni amaddinno dagoomu bissa yaano wedella, meentonna bisu xe'ne noonsare hanqaffinota ikkasenni hala'lado looso loonsanni handaara ikkasi coyidhino. Yanna yannatenni lexxitanni hadhanni noota babbaxxitino hasatto wonshate loonsanni hee'noonnitano hattonni. Tini biiro meento, qaaqquulle, wedella, bisu xe'ne afi'rinore, geerra wo'manka xaphi assite amaddinote. Honsayina onte anga ikkitannota dagoomu bissa amaddinote. Xa kayinni meentunna wedellu bisu xe'ne afidhino bissa ragaanni loosamino looso towaattaa gede sajjiina lamalunku woradi Hawaasi quchuma mitteenni amandeena yaate woshshine la'inanni gede assinoommohu mayiraati? Konne rosicho massine wo'munku woradi'nera halashshitinanni gede hasi'neemmohuraati. Biirote layinkinna meentunna qaaqquullu handaari sooreette dukko Fitsum Belayneti coyidhanni, dancha looso dagoomaho loosse soorro abbitinno woradda lawishshu gede kayisse togoo loosi sufama noosi yitino. Loosu hee'riro woradda mageeshshi geeshsha konfidensete coyi'ra dandiitaaro Shabba diino la'noommowaati. Tenne baalunku adhine ka'ne aantetenni baalanka woradda latishshu gaamono ikko wedellu loosono hattono qaaqquullu looso, dagoomittete haja looso dirrine la'neemmo woyte min yaahil konfidensete shiqishshinayinkero la'neemmota ikkitannona. Biirote layinkinna wedellu handaari sooreessi kalaa Akililu Alemuhuno aye loosono daafurre loonsiro gumaamo ikka dandiinannita coyi'rino. Loosidhe galtino wedellinna loosidhe galtino amuwu Limaat Budirete tantanantinori insawi afi'neemmo rosichi maati yitaatiricho la'noommona konne konne la'nummo gedensaanni ninke massa hasiissanno yitine ka'ine wona kayissiniti garaholla yitaati noonke. Mitte kayinni tenne giddo huwata hasiissanno maati ayerichono daafurrummokkinni danfummokkinni soorro didagganno yitaata amada hasiissanno. Beeqqaanono insa widoonni biirote ragaanni loonsoonni loosino ikko towaanyotenni dancha rosicho afidhinnota coyidhino. Bahaarzaafe buqqise huni, jajjisi giddo baattosi giddo babbaxxitino dani kayishsho kayisatenni hala'ladunni loosanni noorichi woleho lawishsha ikka dandaannorichooti. Kuni wedellichi ga'a hare wolehono lawishsha ikkaare miidiyaho shiqe miidiyaho loosewore baala seekke tanattane shiqishaa wote wedellu isiwaychi rosicho adhitawona. Meentuyiwano nooha xa lawishshaho keeraancho orgaanike ikkewo malawooti qamanse dangoommo. Diru giddo mitte gexe ganawo xeena calla agadhinikkinni zammanewo gari, zemenaawe ikkewo gari tekinolooje horonsi'ne ka'ne anga xaaxi'ne ofollinikki loosi'ne aqime kalaqi'ra dandiinayita Hattee la'noommo. Tantanotenni waaxame loosi'rino dagoomu bissa yaano wedella, meentonna bisu xe'ne noonsare jawaatte loosansanni gumaamma ikkansano xawissino. Ninkenni saeenna lowo sarraatanya kowiicho qaxarre loosiisatenni togoo loonsanni. Kuyi albaanni labballoho calla labballu labbaanke agadhinayti keeshshinoommo. Ninke amuwi jawa yanna hariwa hare dayiro hawarro maxine laamba buna hidheemmare qaamatto hidheemmare yine hariwa hare daanno woyte isooti agadhineemmo. Xa ninke Maganu woroonni labbaanke agadhineemmota aguri isinni ninke yoraawa iillinoommo. Barraho busha rosicho hunate loosantinno loossa aana illachinshe hasaawa assinoonniha ikkanna ofollikkinni mine assi'rinoriranna dancha looso loossinorira baraarsha uyneenna qixxaawo gumulantino.